Hola a todos, soy Laura Casar, terapeuta transpersonal, y en este vídeo vamos a tratar las causas emocionales que hay detrás de los ronquidos según la biodescodificación. Bueno, ya sabéis que los ronquidos son esos sonidos fuertes que algunas personas emiten mientras duermen. Esto ocurre porque el aire que hemos inspirado al pasar por los tejidos relajados de la garganta hace que vibren y se puedan producir estos sonidos. Algunas personas roncan de manera crónica y algunas lo hacen pues como muy bajito, pero a veces hay personas que la intensidad de los ronquidos realmente pues es muy grande. Y claro, ¿esto qué pasa? Pues que hace que puedan aparecer fácilmente conflictos entre la pareja, porque realmente quien más sufre cuando alguien ronca es la persona que está al lado de esa persona, porque no se puede conciliar el sueño. Por eso a veces pues hay conflictos de pareja en este tema, porque alguien tiene que acabar yéndose a dormir a otra habitación o bueno, a otro lugar para poder descansar. También deciros que dentro de los ronquidos está también el tema de la apnea del sueño, que esto lo trataremos en otro vídeo, pero que aunque no todas las personas que roncan puedan padecer apneas, sí que todas las personas que tienen apneas está relacionado con los ronquidos, ¿vale? Entonces lo trataremos en otro vídeo. Entonces vamos a ver, según la biodescodificación, qué es lo que hace o qué hay detrás de estos ronquidos. Bien, lo primero que nos dice la biodescodificación es que los ronquidos se producen o están relacionados por un ruido omitido en estado de vigilia. O sea, cuando estamos despiertos hemos omitido o hemos dejado de expresar ruidos que hacen que luego por la noche, para liberarnos de eso que no ha sido expresado, ronquemos. Esto les pasa a algunas personas que de alguna manera quieren agradar a todo el mundo y en su estado de vigilia, cuando están despiertos, omiten decir cosas, omiten su expresividad, pues para no dañar a nadie, para agradar a todo el mundo, y esta represión hace que después por la noche puedan roncar. También les pasa a personas que sienten miedo a ser rechazadas o a no ser escuchadas en el estado de vigilia, y esto, o sea, que no se tenga en cuenta lo que dicen, su palabra, no les den valor a lo que expresan, a lo que dicen, y ese sentimiento de rechazo hace también por la noche que puedan roncar. También según la biodescodificación, los ronquidos están relacionados con el miedo a no querer soltar. ¿No querer soltar el qué? Pues no querer soltar creencias, ideas, hábitos, cosas materiales, por el miedo a perder eso. También hace, o sea, por el miedo a perder algo que no quieren perderlo, que no lo quieren soltar, pues hace que también se produzcan estos ronquidos por la noche. Por lo tanto, el conflicto que hay detrás de los ronquidos es un conflicto sonoro de territorio. Aquel pedazo que no queremos soltar y que eso hace que se cierren nuestras vías respiratorias. Entonces, cuando las personas roncan, lo pueden hacer en dos momentos, en uno, en el otro o en los dos. Hay personas que roncan al inspirar, es decir, al coger el aire. Según la biodescodificación, las personas que roncan al inspirar, lo que inconscientemente su cuerpo quiere expresar es ven, te necesito. Es decir, son aquellas personas que en estado de vigilia no pueden, no quieren o no saben cómo expresar que te quieren, que quieren acortar esa distancia o ese enfriamiento, generalmente con la pareja, y lo que le están diciendo inconscientemente es ven, te necesito, pero no te lo puedo decir en estado de vigilia y te lo digo pues con estos ronquidos. Es como una llamada de socorro hacia la otra persona. En cambio, cuando los ronquidos se emiten, cuando expiramos el aire, o sea, cuando lo sacamos, lo que inconscientemente quiere decir
es aléjate, márchate, quiero poner distancia entre nosotros, quiero que te alejes de mí, de mi vida, ¿no? Tanto físicamente como emocionalmente. Por lo tanto, ya vemos que los ronquidos, depende si son en la inspiración o en la expiración, tiene que ver con querer que alguien se acerque o querer que alguien se aleje. Entonces, las personas que roncan, de hecho, lo que tienen es como se obstinan, ¿no?, a mantener una situación que no les beneficia, por miedo pues a perder cosas o a ser juzgadas, a ser rechazadas, etc. También tenemos que tener en cuenta que como lo que hacen los ronquidos generalmente es alejar, ¿verdad?, a las personas, y como tiene que ver con el territorio, es también una manera inconsciente de decir a los intrusos que se alejen. Es como enviar un mensaje de decir, oye, yo estoy roncando, escúchame, aléjate de aquí, de mi territorio, porque yo estoy aquí para que sepas que estoy y para que sepas que yo lo voy a defender. Por lo tanto, es puramente un conflicto de territorio. Entonces, dicho todo esto, las personas que roncan, que tienen este problema de manera crónica o no, a veces es temporal, podrían preguntarse las siguientes cosas. ¿Tengo problemas yo para soltar alguna cosa en mí, algún hábito, alguna actitud, o tengo miedo de soltar algo material? ¿Me obstino en mantener una situación que no es beneficiosa para mí, pero me da miedo salir de esa situación en la que estoy? ¿Expreso mis emociones a mi pareja? ¿Le digo en estado de vigilia pues que la quiero, que la necesito? ¿O lo que necesito expresar es que se aleje, que quiero que se vaya, que se marche de mi vida? También hemos de darnos cuenta qué es lo que nos molesta más de nuestros ronquidos. Porque si lo que queremos es alejar personas, porque tenemos que mirar si nosotros tenemos miedo a ser rechazados, pero tenemos que darnos cuenta que si nosotros estamos roncando, lo que estamos haciendo es lo mismo, o sea, ese miedo a ser rechazados, nosotros al emitir estos sonidos lo que hacemos es rechazar a las personas. O quizá tenemos que reflexionar si lo que queremos y no nos estamos dando cuenta es el darnos el permiso de ser oídas y de valorar nuestra expresividad, nuestras ideas, bueno, lo que queremos decir, porque está muy relacionado con el hecho de roncar. En fin, espero que este vídeo os haya podido ayudar, os haya dado información que quizá desconocíais y que, bueno, a partir de ahora paliéis estos ronquidos o incluso dejéis de roncar definitivamente. Y si necesitáis acompañamiento terapéutico, pues ya sabéis dónde encontrarme.